Рәсәйдің атқаданған артисі, Башқұртостандың халық артисі, Салауат Юлаев ордені лауреаты Нәзифә Жәуәт кызы Кадырова. Сулпылардың алып бараусыһы Алмаз Таһиров. Юлдаш радиоһының алып бараусыһы Теге Өсәү телепроектының берәүһе Ямил Ишмөхәмәтов. Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры артисы Лилия Исҡужина. Яш дизайнер, Башҡортостан Республикаһы Милли музейының ғилми хеҙмәткәре Сәлимә Усманова. Тамырҙың тоғро дуҫы, Сулпылар 2004 еңеүсеһе, популяр йырсы Илнур Рамазанов. Билдәле шағирә, Йәшлек газетаһы журналисы Гөлнур Ҡыуатова. Башҡортостанның атҡаҙанған артисы, Мираҫ йыр һәм бейеү ансамбле солисы Венера Юлгилдина. Тамырҙың иң текә алып барыусыларының береһе Рөстәм Төхбәтов. Сулпылар 2014, Ҡош юлы балалар 2019 телевизион конкурсында гран-при яулаусы йәш йырсы Ильяс Ҡотоев. Ә хәҙер Сулпылар 2019 телевизион конкурсының финалистарын ҡаршы алығыҙ. Уңыштар йәш йырсыларға! Сәлам ермоң һөйүселәр, атай-әсәйҙәр, олатай-өләсәйҙәр, ағай-апайҙар, һеңле ҡустылар.
Мин Алмаз Таһиров иң текә йыр бәйгеһенең алып барусыһы һәм яшь йырсыларның иң тоғры көйәрмәне. Шулай итеп, һеҙ әҙерме? Афарин, беҙ әҙер. Улайһа, башлайбыҙ. Бөгөнгө йыр бәйгеһен мин сулпларның тоғры дуҫтары менән алып барасаҡмын. Кемдер улар? Хәҙер белербеҙ. Юлдаш радиоһының алып барыусыһы. Һәр иртә Башҡортостан халҡын дәртләндереп уятыусы. Теге өсәү телепроектының берәүһе Ямил Ишмөхәмәтов. Күпме халык йыйылған? Һаумыһығыҙ? Афарин, Алмаз ҡустым, булдыраһың. Һеҙҙән уҙҙырҙыҡ, Ямил ағай. Хатта шулай. Бына ҡарағыҙ, йәштәр эре сирттерә, оло тейеп тормай. 100-гә бәреп әйтәлә ҡуя. Сирттермәйемсе, дөрөҫөн әйтәм. Сулпылар сирек быуат, йәш йондоҙҙар үҫтерә. Алмаз, беҙ хәҙер тикшереп ҡарайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең арағыҙҙа сулпыларҙа ҡатнашҡандар бармы? Алҡышлағыҙ әле күпмеһеҙ? Бына хәҙер аңлашылды, Алмаз. Ысынлап та был тамаша залында сулпыларҙың иң тоғры тамашасыһы йыйылған. Иң сая көйәрмәндәре йыйылған. Артабан нимәле сценарий буйынса? Аңламаным. Һиңә сценарий нимәгә? Һин бит телгә шәпһең, кеше яҙғанын барыбер уҡымайһың. Миңә шулай тинеләр. Дөрөҫ әйткәндәр, дөрөҫ. Теге икәүең эргәңдә булмағас, беҙҙең сценарий буйынса эшләйһең инде. Бирәһеңме юҡмы сценарийҙы? Ярай. Рәхмәт, дуҫ. Сулпылар 2019 телевизион конкурсының финалистарын сәхнәгә саҡырырға ваҡыт. Йәш йырсыларҙы алҡышлап ҡаршылағыҙ, устарығыҙҙы йәлләмәгеҙ. Ә һиңә, Ямил ағай, иң яуаплы эш. Көслө тауышың менән саҡыр уларҙы сәхнәгә. Әйҙә. Дәррәүерәк алҡышланыҡ. Һеҙҙең алдығыҙҙа Зөлхизә Сәлимова, 7 йәш, Хәйбулла районы. Ғафури районы, Красноусолдан 6 йәшлек Заһиҙә Ҡотосова. Инсаф Зәйнуллин, 12 йәш, Баймаҡ ҡалаһы. Айгиз Байегетов, 12 йәш, Баймаҡ районы. Өфө ҡыҙы Мәҙинә Зәйнуллина, 10 йәш. Гөлшат Сәлихова, 11 йәш, Бөрйән районы. Өфөнән 13 йәшлек Наҙгөл Шәрипова. Бөрйән егете Аман Ишмуратов, 10 йәш. Хәйбулла йырсыһы Роберт Исламов. Наҙгөл Ибраһимова, 13 йәш, Өфө ҡалаһы.
Көйіргәді хылуы Сафина Рашитова, 7 яш. Әлшә егеті 9 яшьлек Рамадан Садықов. Бұна біздің 12 финалист 12 яш ерсі. Һеҙҙең алдығыҙҙа башҡорт эстрадаһының, башҡорт сәнғәтенең киләсәге. Алҡыштарҙы йәлләмәйбеҙ. Һиҙеп торам, Алмас беҙҙе алда ҡыҙыу бәйге көтә. Дәртләндереп, йәнә бер алҡышлайыҡ конкурсанттарға. Яш йырсылар әҙерләнгәнсе, быйылғы сулпылар тураһында мәғлүмәт бирәйек. Әйҙә, быйылғы сулпылар февраль айында старт алды. Һайлап алыу турында 200-гә яҡын кеше ҡатнашты. Шуларҙың 45-е беренсе турға үтте, ә 26-һы икенсе турға. Финалға 12 яш йырсы ғына сыҡты. 12 йәшенә һайлап алыу ай-һай еңел булманы. Әлдә жюри түҙемле, ең һыҙғанып эшләне. Жюри һөйләгән булаһың, ҡайҙа ул жюри? Тамашасы залында улар бөгөн дә һәр йырсының сығышын баһалап ултырасаҡ. Ҡайҙа улар? Күрмәйем мин уларҙы. Ана улар, беҙҙең иң ғәҙел һәм иң талапсан жюри. Тамырдың тоғро дуҫы, Сулпылар 2004 еңеүсеһе, Кинья Арсланов исемендәге премия лауреаты, халыҡ-ара һәм Рәсәй конкурстары лауреаты, популяр йырсы Илнур Рамазанов. Билдәле шағирә, балалар өсөн йырҙар авторы, йыл журналисты 2018 еңеүсеһе, Йәшлек газетаһы журналисты Гөлнур Ҡыуатова. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, Мираth йыр һәм бейеү ансамбле солисы Венера Юлгильдина. Сулпылар 2014, Ҡош юлы балалар 2019 телевизион конкурстарында гран-при яулаусы йәш йырсы Ильяс Ҡотоев. Тамырдың иң текә алып барыусыларының береһе Сулпылар 2009 еңеүсеһе Рөстәм Төхбәтов. Алмас, һеҙҙең жюри ғәҙел генә түгел, ҡыйыу ҙа икән. Мин, мәҫәлән, улар янында ултырырға ҡурҡыр инем. Ҡурҡһаң, әйҙә Соҡан Батырҙы саҡырайыҡ. Дошман яуын ҡайтарғанды һине генә яҡлар әле. Сулпылар телевизион конкурсының беренсе финалисы Рамадан Садықов. Башҡорт халыҡ йыры Соҡан Батыр. Әсәм башҡорт, атам башҡорт, мин ошо ерҙә тыуған. Ғәрләнмәйем, ғорурланам, мин башҡорт улы булам. Тирдам,
Рамадан Садыков һәм уның яудаштары Дарман бейеу ансамбле. Ямил агай, ни өсөн кыздардың бөдрә сәсле малайдарға истәре китә икән ул? Ысынын әйткәндә белмәйем Алмас. Бына теге өсәүдән береһе Филус агайың бар бит. Ул да бөдрә. Уны кызлар ярата инде. Бына миндә буй да бар, һын да бар, кыяфәт та бар. Газиздә лә шулай. Юк, Филуска капланалар да коялар. Шулай итеп, Дөрьян һәндугасы Гөлшат Салихова һәм бөдрә егет Рафаэль каршы алыгы. Дәррәүрәк алкышлайбыз. Дөрьян һәндугасы Гөлшат Салихова. Туган ерем минең өсөн һулыш, йырлау өсөн моң. Туган еремә һөйәү йырлата, һәндугастай моңлы итә. Яңы малай килде, сәстәре кара бөдрә. Ошы бөдрә сәсе менә көндә төшемә керә. Янем һөймәй бөдрә сәсте, кызлар аңламайдар. Ошының бөдрә сәсенә күзләрен аламайдар. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Өстәвенә күргән хайын каршыма килгән була. Өн-етештәрем балкытып елмайып көлгән була. Елмайһын, әйдә карамайым үденә. Тик аңламайым ник былай ялкын каба йөземә. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Шуна бире үдемдең дә күңлем әллә нишләнеп. Асуыма тия шуның тулкын сәстәре. Быны кеүек бөдрә сәстәр кызларда ла бик кирәк. Әйтегезсе ир егеткә, бындай сәстәр ни кирәк? Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп. Нигә ирешуга йөрәк асуымды килтереп. Гөлшат Салихова һәм Рафаэль. Аддагыһыз, батыр яраһыз булмай тиләр. Тел төбеңде аңланым Алмас, һүҙең инсаф хакында. Баймак егете, ысынлап та батыр, тубығы һынһала сәхнәгә сығам дип атлығып тора. Яугир дуҫтары сигенмәҫкә ҡушҡан уға. Сулпылар бәйгеһендә өсөнсөгә ҡатнаша егет. Еңеү теләге көслө, һынауҙарға бирешмәй алға бара. Ысын һалдат һуғыш яланын ҡалдырмаған кеүек, ысын йырсы сәхнәнән китергә тейеш түгел минеңсә. Афарин инсафҡа. Инсафҡа Дарман өлгөлө бейеү ансамбле егеттәре ярҙам итә. Ҡаршы алығыҙ! Баймағым халқы алҡышлай, тынмаһын тип шат йырыбыҙ, сәнғәтебеҙҙең күгендә ҡалҡыр тип йәш, яҡты йондоҙ.
шатлықтары қанат ие біздің ердардың. Ағындырған тауған яқтар тіпті басып келе атардан бір күлі саң бір күлі біздің юлдардан. Ағындырған тауған яқтар тіпті басып келе атардан бір күлі саң бір күлі біздің юлдардан. Ай, юлдардан. Баймақ егеті Инсаф Зайнуллин һәм Дарман халық үлгілі бию ансамблі. Алқыштар. Құрметті тамашасылар, білеугітсе, бүгін балалар бары тек тірі тауышқа ерлай, бұл шылай алқышлауға лайық. Әр сыққан кіскейге зинхар дәртлендіріп алқышлап отырығыз. Һәм әйткәндәй, Тамыр рулит, Солпылар 2019, телеканал Тамыр хэштегтары менән Инстаграмға фотолар халырға мөмкин. Ишмөхәмәтов Ямил, минелә билдәләргә онытмагыз. Рәхмәт. Алқыштар Эмиль ағайға. Хәзер мин кем менән алып барам? Беләһегезме? Фәйзи Гаскаров исемендәге Дәүләт Академия халык биюдәре ансамбле солисткаһы. Мәхмүд Исамаев, Гөлйихан Талпакова исемендәге халыкара конкурстар лауреаты. ТНТ каналының танцы проекты катнашучысы Миләүшә Хайбуллина. Миләүшә апай, сәлам. Сәлам, Алмас. Һинең иң яраткан бейеүең ниндәй? Әлбиттә Зәһидә бию. Башкорт кызының нәзакәтлеге, матурлыгын, тыйналыгын күрһәткән биюләрдән бере бит. Шуңа күрә Зәһидә бию иң яраткан биюләрдән бере. Ого, безнең иң бәләкәй катнашучыбызның исеме лә Зәһидә бит. Уга 6 яшь. Бәләкәй булһа ла, нык сая һәм үткер ул. Ысын башкорт кызлары нәкъ шулай булырга тиеш бит. Зәһидә Кутусова 2 яшьтән атаһының курайына кушылып йырлай. Атаһы әйтүенсә, ул башта йырларга өйрәнгән. Шунан гына һөйләшә башлаган. Кызык. Күңел йырлаһа әлбиттә була. Әйдәгез, кадерле дуслар, кызды тыңлайыкмы? Туған ер халык ярдары, мин буранбай сәсән ентәре. Шуңа мин бик яратан йырларга күрерһегез.
Заһидә Ҡотосова атаһы Рәмил Ҡотосов менән. Алҡыштар! Миләүшә апай, бейеүселәргә бал ашарға яраймы ул? Ярай, әлбиттә. Биюсе һиңә кеше түгелме ни әллә? Әллә бал һатаңһыңмы? Ҡайһы райондыҡы? Бөрйәндеке иң сифатлы бал тик Бөрйәндә генә. О, солоқ балым әллә. Ҡайҙа? Ҡайҙа? Һатып алам хәҙер. Ҡайҙа? Юҡ, мин һатмайым. Аман Ишмуратов килтергән. Айҙа тәүҙә уның йырын тыңлайыҡ. Шунан һуң балон да тәмләрбеҙ. Жюриҙан тороп ҡалһа. Эй, ярай шәйертам. Әйҙәгеҙ тиҙерәк, ато балһыҙ ҡалам. Тиҙерәк, Алмас. Данлыҡлы солоҡ балынан бар донъяға билдәле булған Бөрйән. Минең тыуған ер булыр. Мөғжизәле йырым матурлығын һеҙгә йырым аша еткерә алһам ине. Аман Ишмуратов! Шунан нисек, тәмлебе Бөрйән балы? Миләүшә апайға ныҡ оҡшаны. Шуға ул хәҙер телендә йотто хатты. Байнан бирле һөйләшмәй. Әтү һин йылмайып ҡына баҫып тор.
Мин Хайбулла кызы Зөлхиза Салимованы сакырам. Кадерле дуслар, каршы алыгыз Зөлхиза Салимова Звездный экспресс биюселәре менән. Киң далалы һәм орманлы Хайбуллала тудым мин. Таналык менән Хакмарның һавын үсеп үстем мин. Курайсы Йомабай, Ишмораттар күңелдә моң уятты. Көрәшсе Учашевтар бирешмәскә өйрәтте. Күрерһегез, мин бирешмәйем. Алкыштар. Шунан, нисек, яш-яш сулар шәп йырлаймы? Алып барусылар нисек? Афарин. Хәзер мин кем менән алып барам? Беләһегезме? Билдәле дизайнер, башкорт милли киемдәрен тергедеүгә күп көс салган иҗатчы. Башкортстан Республикаһы Милли музейының гыйльми хезмәткәре рәссам Сәлимә Усманова. Сәлам, Сәлимә апай. Сәлам. Сәлимә апай, ни өчен француз яулыгы бер касан да модадан сыкмай ул? Француз яулыгы бигрәк матур бит, шугалыр. Калай шәп әйттең. Кыскарык. Барса нимә була ул? Барса ул алтын көмеш ептәр менән биләлгән ебәк тукыма була. Авырдыр ул. Ысын француз яулыктар бүген юк ул. Улар булһа ла музейда һаклана. Мәдинә Зәйнуллинаның француз яулыгы матур булай. Ләсәһенекен бәйләп алган шикелле. Ого, калай кызык. Әйдәгез караек. Әйдәгез, Мәдинә Зәйнуллина.
Мин башҡорт ҡыҙы. Тыуған ерем минең өсөн олатайым менән өләсәйем. Мин уларҙың иркә ейәнсәре, улар минең ике ҡанатым, ике фәрештәм. Ярман донъяһын алып беҙ бергәләп осабыҙ. Елбер-елберләтеп осоп ҡуным бейейем. Бүләк менән ҡыуандырҙы яратҡан өләсәйем. Күҙен яуын алмалы, матур француз яулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Күҙен яуын алмалы, сағыу француз яулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Сәмәрҙәре ябай түгел, унда тарих сағыла. Күренә олатайымдың йәп-йәш егет сағыла. Күҙен яуын алмалы, матур француз яулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Күҙен яуын алмалы, матур француз яулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Инәремә һалып быны өләсәйҙең яулығы. Моңы менән еременән Париж һылаялармын. Күҙен яуын алмалы, матур француз яулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Күҙен яуын алмалы, сағыу француз яулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Уның аша күскән кеүек өләсәй һылыулығы. Минең француз яулығым. Алҡыштар, Тамара һәм Фәнир Малбаевтар. Мәдинәнең француз яулығы шәп. Йырын әйтәһеңме, әллә яулығынмы? Икеһен дә әйтәм. Олатаһым өләсәһелә ҡалай хәтер килештерәләр? Ныҡ маҡтама, күҙ сейҙерәһең. Минең күҙем теймәй ул. Бик ҡурҡһаң, бөтөү тегеп бирермен үҙеңә. Мин ҡурҡмайым. Ҡыҙҙарға күҙ тейә торған Нәҙгөл Шәрипованың күлдәгенә бөтөү тектеңме һуң? Аңламаным. Ну, хәҙер ул сәхнәгә сыға, ә күлдәге... Бөтә серҙе асма инде. Нәҙгөл Шәрипова тыуған ил тураһында йыр башҡара. Халыҡ йыры, ҡаршы алығыҙ. Һандуғас һымаҡ йырларға яратыуымдың сере атай-әсәйемдән килә. Улар икеһе лә таланттарға бай яҡтан учалынан. Ирәмәл тауына артылып, атайымдың ҡурай моңона ҡушылып йырлау минең булмышым.
Башкорт корган кейезден өйдәрен. Уралымнан үткәндә кураянан, яһап тарткан моңлыла көйдәрен. Эй, яһап тарткан моңлыла көйдәрен. Эй, яһап тарткан моңлыла көйдәрен. Эй, яһап тарткан моңлыла көйдәрен. Назгөл Шарипова, алкыштар. Так, Сәлим апай, һин ниндәй ырыуҙан? Мин Бөрьән ырыуынан, мин беләһеңме, 7 ырыуымды ла беләм. Төн уртаһында килеп уятһаң да әйтеп бирә алам. Ә мин 7 буынын 10 бармағы кеүек белгән бер егетте беләм. Саҡырайыҡ сәхнәгә. Баймаҡ егете Айгиз Байегетов. Рәхмәт. Туғанғамы Баймаҡта, йырлы, моңлы бай яҡта. Күңелем минең йырлай, йөрәгем минең йырлай. Барыһы беҙҙә йырлай. Батырҙары менән дан ҡаҙанған ҡурай иле күкрәй Уралда. Асабалар рухын һаҡлағанға алмай уны ҡанлы ҡоралда. Ете быуыныңды барыланыңмы, ырыуымдың рухлы балаһы. Тамырҙарың тәрән ныҡ булғанға, маҡсат менән алыға бараһың. Тиңдәр араһында тиңлегебеҙ, илеттеле ғәзиз йортобоҙ. Варистары тамырҙарын данлай, арта мәртәбәбеҙ ҡотобоҙ. Ете быуыныңды барыланыңмы, ырыуымдың рухлы балаһы. Тамырҙарың тәрән ныҡ булғанға, маҡсат менән алыға бараһың. Аҡүрәндең изге дуғаһылай, шәжәрәләр яттан һөйләнә. Башҡорт тигән рухи тамға һуғып, быуындарҙан быуын бәйләнә. Ете быуыныңды барыланыңмы, ырыуымдың рухлы балаһы. Тамырҙарың тәрән ныҡ булғанға, маҡсат менән алыға бараһың. Ете быуыныңды барыланыңмы, ырыуымдың рухлы балаһы. Тамырҙарың тәрән ныҡ булғанға, маҡсат менән алыға бараһың. Маҡсат менән алыға бараһың.
Ярай, Сәлимә апай, ҙур рәхмәт. Һинең менән алып барыуы бик ҡыҙыҡ булды. Тағы ла кил. Үҙеңә рәхмәт, Алмаз, саҡырғаның өсөн. Ғөмүмән, Тамыр һәр саҡ минең йөрәгемдә. Тамыр менән эшләү күңелле һәм еңел. Йәш сырсыларға мин уңыштар теләйем. Һәм тере тауышҡа йырлауы, ул бик шәп эш. Уңыштар. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Беренсе республика нәфис фильмында Һәҙиә ролен башҡарыусы. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры артисы Лилия Искужина. Хәйерле кис. Әле сәхнә артында ҡарап, һоҡланып тордом. Бөтә балалар да тере тауыш менән шул тиклем матур итеп йырлайҙар. Был ҙур маҡтауға лайыҡ, шулай бит? Лилия апай, бына киноға төшөү еңелме? Концерт алып барауымы, әллә театрда уйнауымы? Һәр эштең үҙ яйы. Бөтә эштә әгәр дә һин уға күңелеңде һалып башҡарһаң, еңел атҡарыла. Кеше үтә алмаҫтай, һынауҙар юҡ был донъяла. Бары тик тырышырға ғына кәрәк. Шәп әйттең. Бына Һәҙиә Дәүләтшина роленә нисек бирелде? Һәҙиә Дәүләтшина һоҡланғыс шәхес. Уны уйнау минең өсөн бик ҙур бәхет булды һәм әйтергә кәрәк, ул бик ауыр бирелмәне. Мин беләм, был роль өсөн һиңә Sky Cinema халыҡара кинофестивалендә иң яҡшы икенсе пландағы ҡатын-ҡыҙ номинацияһын биргәндәр инде. Рәхмәт, Алмаз. Минең турала етеп торор, әйҙә беҙ һинең менән үҙе бәләкәс кенә, үҙе матур ҡас ҡына көйөргәҙе ҡыҙын сәхнәгә саҡырайыҡ. Ҡаршы алығыҙ. Сафина Рәшитова. Туған ерем, туған өйөм, минең өсөн. Әсәй, атай, яҡшы уҡып, йырлап, бейеп, сикүрләргә табан атлайым.
Афина Рашитова, алкыштар. Безнең халык караңгы төндә лә адашмас, үз юлынан тайпылмас. Төн караңгы булһа, юл күрһәтергә йондызлар бар. Сулпан йондоз таң беленә башлаганда калкам әле. Тап шулай. Нигә? Таң атмай бит әле. Таң атмаһа аттырырбыз, Сулпан йырын тыңларбыз. Башта ук шулай итеп әйтмәйме уны алмас. Өфе кызы Назгөл Ибраһимова башкаруында башкорт халык йыры Сулпан йондызы каршы алыгыз. Ер коюнгас алтын нурга, матур Өфе калаһында мин тугамын был дөньяга. Гашык булып йырга, моңга, халкым моңын йырлайым, скрипкаларда уйнайым, сулпылар бәйгеһендә еңергә уйлайым. Алкыштар, Назгөл Ибраһимова. Афарин Назгөл, моңлы тавышың өсөн шунда ук гран-при бирер идем мин һиңә. Лилия апай, улай ярамай. Конкурс булгас, шарттар бөтәһе өсендә тип-тигез. Аңланым алмас. Безнең тагыла бер генә финалистыбыз калды. 12-нче бәйгесе Хайбулла егете Роберт Исламов. Йырсы егеткә 14 яшь. Роберт Курайда ла хәтер оста уйнай. Ямабай Исәнбаев исемендәге Акъяр балалар сәнгать мәктәбенең Курай классын тамамлаган ул. Башкортстан тураһында рухлы йыр башкара егет. Дуслар, яшь йырсыга алкыштарыгызны йәлләмәгез. Хайбулла алга, Роберт, һынатма.
тирә-якка моң таратам. Мин Хайбулла егете, туган ерем келесәге, белегез, минең кулда. Туган илем güzel Башкортостан. Зәңгәр күгең аяз кояшлы. Яшел болындарың гөлсез кәле. Елгалар киң күлдәр камышлы. Яшел болындарың гөлсез кәле. Елгалар киң күлдәр камышлы. Башкортостан курай моңо аша. Ғарур ишетелә исеме. Кумыд аваздарын ыры тирбәп, данлап котлы башкорт бишеге. Кумыд аваздарын ыры тирбәп, данлап котлы башкорт бишеге. Туган илем сагыу күңелендә. Мәңге асыл дуслык ишәге. Башкортостан ярым, газиз ярым. Башкортостан бәхет бишеге. Башкортостан ярым, газиз ярым. Башкортостан бәхет бишеге. Башкортостан бәхет бишеге. Шулай итеп, безнең 12 финалистыбыз да сыгыш яһаны. Баш каланың олы сәхнәһендә тере тавыш менән көз сынашты улар. Афарин! Һәр береһе үз йырын, үз моңын күрһәтте. Лилия апай, ярдәм иткәнең өчен зур рәхмәт. Үҙеңә лә ҙур рәхмәт, Алмаз. Артабан эш жюрига. Барыһында улар хәл итә. Антрак вакытында кәңәшләшеп, урындар билдәләнәсәк. Һәм игътибар, фото төшергә онытмагыз. Хэштегтар Тамыр ролик телеканал Тамыр Сулплар 2019.
бетін қалғаны сенде жүріп өткен ербет. Ағыттыға күлі айдарын күлі дайыр көсеміп едіген күлі бет. Сен ердерді жүріп қыдыма дейдіген дайыр көсеміп қарбе ербет. Дайыр көсеміп қарбе ербет. Бишбармак оркестры, алкыштар. Тәнәфес вакытында Айгөлдә эләктереп алдым. Шугалы концерттың икенче бүлеген мин Айгөл менән алып барам. Шунан һез ризамы? Шулай итеп, Айгөл Ишбаева, Сулпылардың пенсионеры. Ә хәзер иң тантаналы һәм тулкынландыргыс мәл итте. Әйдә, Сулпылар 2030 телевизион конкурсының финалистларын сәхнәгә сакырайык. Әйдә. Алкыштар. Иң халык санерсы номинацияһын тапшырырга Бөтә дөнья башкортлары корылтайы президиумы агзаһы, күренекле җәмәгать эшмәкәре, медицина фәннәре докторы Сәлия Шәрифян кызы Мырлыбаевны сәхнәгә сакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, балалар, конкурста катнашучылар. Бөтә дөнья башкортлар корылтайы
ситтә калмай башкорт балаларын үстерергә, телен өйрәнергә, тарихын һәм көйен, йырын такларга тиешбез. Шуңа күрә балалар, һезгә зур рәхмәт. Иң халыксан йырсы номинациясында еңүче дип Назгүл Шарипова билгеләнде. Рәхмәт. Шулай итеп, Өметле йырсы номинацияһын бирер өсөн Курай каналы директоры Рита Рәшит кызы Өметбаевны сәхнәгә сакырабыз. Кадерле дуслар, кадерле балалар, бүгенге тамаша сәхнәлә түгел, залда ултырган шундай энергетика, шундай көз куәт, шатлык һәрберегезнең күңелен канатландыргандыр дип уйлыйм. Чөнки ошо сәхнәлә башланган сыгыш безнең яшьләрдә балаларны зур конкурсларга, зур сәхнәләргә алып сыгасак. Мин шуга бүген тагы бер тапкыр инандым. Яшәһен тамыр, эшләһен тамыр, сәскә атһын тамыр каналы. Өмет номинациясында еңүче Айгиз Байегетов. Иң моңлы йырсы Юлдаш радиоһының баш мөхирире Миләүшә Касим кызы Галиеваны сакырабыз. Һаумыгыз, кадерле дуслар, Тамыр үденең төп эшеннән тыш шул тиклем зур эш башкара. Ул театрга тамашасы әзерләй, телевизорга караусы, радиога тыңлаусы. Менә шулай дип Тамыр сулпыларда канат куйган йырсылар адактан Юлдашка килә, без уларның канаттарын ныгытып, тагыла зуррак сәхнәләргә сыгарабыз. Иң моңлы йырсы номинациясында еңүче Инсаф Зәйнуллинды тәбрикләйбез. Алкыштар. Радионан егеткә радио алгыс бүләк итәбез. Әйдә шунан йырларны тыңлап, тагыла матуррактарын өйрәнһен дә, адактан без уны Юлдаш хитка, Юлдаш йырында көтеп калабыз. Рәхмәт. Һәм киләһе номинация иң дәртле йырсы. Әмир Абдразаков исемендәге Башкортстан киностудияһы директоры Юнир Минибай улы Әминевты сакырабыз. Хәерле кич, балалар, тамашачылар, бик кызык булды. Матур йырланыгыз, балалар, бик окшаны, матур киенгәнегез, матур биюҙәр. Һәм дә иң дәртле йырсы номинациясында Гөлшат Салихова. Рәхмәт. Һәм киләһе номинация гаилә ҡиммәттәрен һаҡлаусы йырсы. Әсә йорты оешмаһы етәксеһе Йәмәғәт эшмәкәре Гөлшат Әхәт ҡыҙы Ибраһимова. Шул тиклем һаҡланып ҡарап ултырҙыҡ. Беҙҙең балаларға, беҙҙең Башҡортостан егеттәрен, ҡыҙҙарын шулай ҡанатлы иткәндәре өсөн Гөлназ Фәритовнаға һәм уның командаһына ҙур рәхмәт. Ғаилә ҡиммәттәрен һаҡлаусы йырсы номинациясында еңеүсе Мәҙинә Зәйнуллина. Өченче урын Башкортостан дәүләт телерадио компанияһы директоры, журналист Рөстәм Ришат улы Зарифетдиновты сәхнәгә сакырабыз. Хәерле кич, кадерле. Безнең яшь иң бәләкәй телевизор караусылар, радио тыңлаусылар. Өченче урын Аман Ишмуратов.
урынды тапшырырга Башкортостандың Мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Закри кызы Галиеваны сәхнәгә сакырабыз. Балаларга бик зур рәхмәт әйткем килә. Һез иң талантлылар, һез иң уңгандар, иң тырыштар. Һезгә шуның өчен зур рәхмәт һәм алдагы көндә зур уңыштар, яңа уңыштар һезгә. Өченче урын Заһидә Куттусова. Алкыштар! Һәм икенче урын билдәләр өчен сәхнәгә билдәле журналист, Беренче канал, НТВ, СТС каналларында эшләгән, Әле матбугат һәм киң мәгълүмат саралары агентлыгы итәкчесе урынбасары Артур Урал Вәлиев һәм Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре Тамыр телеканалы директоры Гөлназ Фәрит кызы Кулһаринаны сакырабыз. Барыгызга зур рәхмәт. Бына шу Арнаның матур кесәбенә көнендә залыбызды тултырып килеп ултырган өчен Сулпыларда без 27нче ел эшләйбез һәм 27нче ел ул бездә һәрвакыт үзенең дәдер яңалыклары белән көтелмәгәнлекләре белән аптырата. Зур рәхмәт балаларга, түзеп карап ултырганнар өчен, ата-әсәләргә балаларын итәкләп килгәннәр өчен һәм безнең икенче урын Назгүл Ибрагимова. Безнең тагыла бер икенче урын бар, игътибар иткәнсегездер. Безнең өлкән төркем катнашучылар һәм кесе төркемдә бар. Хәзер тагыла бер икенче урынды бүләкләйбез. Икенче урын Зөлхиза Сәлимова. Һәм иң тулкынландыргыч мәлиетте. Беренче урын билдәләр өчен Башкортстандың атказанган сәнгать эшмәкәре Бабич, Беренче республика кинофильмдары режиссеры Булат Юсупов. Һәм Сулпылар 2004 еңәүчесе, халыкара һәм Россия конкурслары лауреаты, жюри рәисе Илнур Рамазановты сакырабыз. Кадерле балалар, һезне сын күңелдән котлайм шу зур матур тантана өчен. Һәр бала безнең еңүче булды бүген. Рәхмәт һезгә. Сулпыларда мин жюри күрәк 3нче ел катнашам. Елдан-ел Сулпылар конкурсы күтәрелә бара. Безнең балалар елдан-ел һәйбәтрәк йырлай башлайлар, шундый безгә шоу күрһәтәләр һәм әлбиттә әйдәгез уларга алкышлап алайык. Беренче урын Рамазан Садыков. Шулай итеп, аллар төркемендә беренче урынга лайык Роберт Исламов. Гран-при тапшыру өчен Рәсәйнең атказанган артисты, Башкортостандың халык артисты, Салават Юлаев ордены лауреаты Назифа Живат кызы Кадырованы. Һаумыгыз, хәерле кис, хөрмәтле дуслар, тугандар. Шул тиклем менә күңелем булып, рәхәтләнеп, баягылай булып теге авыл сәйтмешләй карап ултырдым. Был талантлы балаларды, ошондай конкурстар, ошондай балалык хыялдары бина ошонда башланала инде ул. Жюри шул тиклем теге дөрес вердикт яһаган, шул тиклем барыгыздың да мөгаенда теге уйлап ултырган уйларыгыз дөрес сын килгәндер дип уйлайм. Ысын. Гран-при безнең
Сафина Рашитоваға. Жюри ел буена эшләһә лә арымаган. Финалистларны котлап, өр-яңы йыр иҗат иткән. Каршы алыгыз. Гөлнур Кыуатова һүдәренә Риф Арыслан иҗат иткән өр-яңы йыр. Жюри эше еңел түгел, баһа биреүләр авыр. Айлаган 12 бала сәхнәләрдә балкытыр, сәхнәләрдә балкытыр. Сулпыларда биде йылда йыр яраткан балалар. Улардан матур сыгышын гадел итеп бағалар. Йыр яраткан апайдар, йырға маһир ағайдар. Жюри эше еңел түгел, талапсан булу кәрәк. Ә шулайда һөйеп тибә һәр йырсы өсөн йөрәк, һәр йырсы өсөн йөрәк. Сулпыларда биде йылда йыр яраткан балалар. Уларның матур сыгышын гадел итеп бағалар. Йыр яраткан апайдар, йырға маһир ағайдар. Жюри эше еңел түгел, йоқыһыҙ үтә төндәр. Беҙҙең хәлде аңлар бары күҙәтеп барған кемдәр. Беҙҙең хәлде аңлар бары күҙәтеп барған кемдәр. Сулпыларда биде йылда йыр яраткан балалар. Уларҙың матур сыгышын ғәдел итеп бағалар. Йыр яраткан апайдар, йырға маһир ағайдар. Ҡара әле Алмас, жюри тураһында йыр бар, ә беҙҙең туралы юҡ. Нимәгә ул һиңә йыр? Беҙ былай да йырлай-йырлай эшләйбеҙ. Ысынлап да эшебеҙ көйлө. Былҡ итеп сәхнәгә сығабыҙ, экрандарҙа торабыҙ, йондоҙ булып балҡыйбыҙ. Тамыр йырсылары ла сәхнәгә сығабыҙ тип аҙлығып торалар. Йырҙары ла күптән әҙер. Саҡырайыҡ үҙҙәрен. Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғарипов үҙҙәренә Азат Йыһашин ижад иткән йыр «Аҡ ҡайын». Сәхнәлә Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, тамырыбыҙҙың тоғро дуҫы Азат Йыһашин һәм Тамыр йыр студияһы. Ҡаршы алығыҙ. Халгына яҙғын ваҡайын. Килдем һиңә, килдем дуҫҡайым. Һағынып килдем һинән күрергә. Һорап хәлкәйеңдән белергә. Икенсе бер һиңәм килгәндә. Һинең менән уйнап көлгәндә. Умыр заят беҙҙән көнләшер.
Külmegisi tiyip öndaşırım Toldayken ele toprağın şalamadayken Yaprağın yanığına akar ısılgaz Hının alekinin yalangaz Toldayken ele toprağın şalamadayken Yaprağın yanığına akar ısılgaz Hının alekinin yalangaz Tik kalmam umur zayağım Balayda bit umurı zayağım Anayındı könder bayınım Hoş bul kayınım Toldayken ele toprağın şolamadayken Yaprağın yanığına akar ısılgaz Hının alekinin yalangaz Toldayken ele toprağın şolamadayken Yaprağın yanığına akar ısılgaz Hının alekinin yalangaz Wanaptidam, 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 oh hey, wanaptidam, wanaptidam. Şalamadayken yaprağın yanığına akar ısılgaz Hının alekinin yalangaz Toңдайken ele toprağın şalamadayken Yaprağın yanığına akar ısılgaz Hının alekinin yalangaz Азат Яханшин һәм Тамыр Ерсудияһы. Алҡыштар. Фәйзи Ғаскаров исемендәге Дәүләт Академия халык бейеүҙәре ансамбле солисы Миләүшә Хайбуллинала сулпыларҙа ҡатнашҡан икән. Вәт яңылыҡ, белмәгәйнем. Бая үҙе әйтте, Миләүшә апай күбәләк бейеүе менән икенсе урын алған булған. Ә бөгөн ул Заһиҙә бейеүен алып килгән. Ҡаршы алығыҙ.
Алкыштар Миләүшә Хәйбуллина. Безнең еңеүселәребезне котлар өчен беләһеңме кем килде? Юк, ә кем? Зайнидин үзе. Ысынмы? Әйе. Каршы алыгыз, Зайнидин. Алкыштар. Сәләмәсе! Тагын берде, кайда кулдар, кайда тавыш, әйдәгез бергәләп бейеп алабыз. Әйдәгез күңеллерәк бергәләп, бүген тамыр ял итә! Әйдә, һикерәбез. Достар, мөмкин мен аттан қабатларға. Қолдар өске, давай. Айдар, біргіліп. Тоған бірді біргіліп. Достар, мөмкин мен барыбызда қолдар өске көтереміз. Все руки поднимаем наверх. Барыбызда қолдарды. Қолдар, еще не вижу. Игітек. Хоп! Давай! Хоп! Еще! Хоп! Давай! Хоп! Тамыр чемпион! Еще, давай. Рахмат, байрам менен сулпар. Рахмат. Әгәр дә һин кантон булһаң, һин нинди закон сыгарыр инең, Алмаз? Белмәйм. Илнур агайдан һорарга кирәк. Ул бит бездә кантон. Сулплар 2004 еңеүсеһе Илнур Рамазанов һәм Тамыр йырсылары сәхнәлә. Каһарман кантон йыры менән каршы алыгыз.
заман қылысын тағып йөрөйдер кантонмын тиеп аман Қаһарманы кантон кытатыски ник булдым ыштатыски Шәһидә һиңә барыр ине булмаһаң ыштатыски Kahraman kanton her yer Öştatski okşamay Peterburg'a uge bargan Öştatlıkka ışanmay Şehide barram tigen belde bulmağın Öştatski Kahraman kanton kıtatski buldum şul Öştatski Бурангул улы kahraman Kanton yine bir zaman Kılıçın tağıp yürüydü Kantonun ziyip aman Kahramanı kanton kıtatıski Nik buldun ıştatıski Şehire yine varır yine bulmahan ıştatıski Kahramanı kanton kıtatıski Nik buldun ıştatıski Şehire yine varır yine bulmahan ıştatıski Тамыр ер ансамблі. Алқыштар бұларға. Алмаз, һинең иң зур хыялың ниндәй? Хыялды кыскырып әйтмәйҙәр, шунан гына ул тормошка аша. Ә Заһид Кунафин, МС Баш, хыялдарға ышанырға ҡуша. Ышанһаң, ул тормошка аша тиеү. Үҙ хыялын дарман бейеүселәре менән бергә ашыра ул. Ҡаршы алығыҙ, танылған рэп оҫтаһы МС Баш. Алҡыштар! Yalmayım бар дөньяға бәхетле кешеләр бит ураган Қорықмайым һыуык эҫенән ер тетрәһен булһын ел буран Хыялдар көслө булһайы һанғала беҙҙе илтәләр Хыялдар ҡанатландыра мөғжизәле килә иртәләр Хыялдар көслө булһа юҡтыр кәртәләр Хыялдарым тик яныңа илтәләр Хыялдар көслө булһа юҡтыр кәртәләр Хыялдарым тик яныңа илтәләр Meni tik dertlendiren Әйтерһең күрешеү теләгем бар Ер шарын әйләндерән Һидән теләйем ышаның Һәм ағының осо шашқын килә Йәнә мин ҡанатланам Һәм өнөмдә тик киңәйеләм Хыялдар көслө булһа юҡтыр кәртәләр Хыялдарым тик яныңа илтәләр Хыялдар көслө булһа юҡтыр кәртәләр Хыялдарым тик яныңа
Бары мамалықтардан хені ағыны Көңіл еліна тойғыларға ябыны Хүнмәт ұзақ болып қабыны Қайтырхың яныма ағыны Қиялдар күзлі бұл хайуқтыр кәділер Қиялдарым дикеніңа ителер Қиялдар күзлі бұл хайуқтыр кәділер Қиялдарым дикеніңа ителер Әкрінгіне ишетілген сынға Ипләп кенә үз көйімді құшам Сыңсыңы мәурілхің сың мұңға Ер болып йөрәктәргә үтең Сулпыларда мәңуттар сағыла Рәхәтләнеп қойына моң нұрда Көмір сулпы қайнинең ұсында Уңыш китерер барыр юлында Сулпымның сыңсыңы сақ қына Қиюлық үттей тауышыма Ярымды бар әлем ишетер Әркімді ұлда қайне итер Сулпыларда мәңуттар сағыла Рәхәтләнеп қойына моң нұрда Көмір сулпы қайнинең ұсында Уңыш китерер барыр юлында Ердарында қояр сәндер күн Яқындарымдың қуанысы Тілімді, илімді дамлайым Сулпы қайым сыңын хақлайым Сулпыларда мәңуттар сағыла Рәхәтләнеп қойына моң нұрда Көмір сулпы қайнинең ұсында Уңыш китерер барыр юлында Сулпыларда мәңуттар сағыла Рәхәтләнеп қойына моң нұрда Көмір сулпы қайнинең ұсында